Welcome back to As E Dey Hot on top of the Chairman Television Station, Wazobia TV, on top Star Times Channel 195. And wetin we dey discuss today na Saraki versus CCB, fighting corruption or the man. We wan know whether, based on as people dey think, whether this fight against corruption, wey Nigerians don dey call for, and the government don talk say dem prepare to fight, na just because of say Saraki disobey the leadership of the APC, or na indeed dem wan fight corruption. We dey take your phone calls. You dey call, you dey chook mouth for inside this matter, and dey talk am the way wey the thing be you for body. As per say this na the only democracy, we dey allow everybody voice their concern, so that those wey the matter concern go take the necessary action to move our country forward. So, well, another thing wey be say, wey dey give me thoughts, wey dey really worry me na the kind of, when it comes to issues of corruption, say dem dey try person for corruption, the kind of massive support wey the person wey dey try dey get. You just be like say, ah, wetin, where all this support dey come from? And what if this person dey guilty, or probably in the end they find am say yes, e dey corrupt? Say una go still dey behind am, because obviously we just be like say we dey celebrate bad thing for obodo Nigeria. Okay, if peradventure say Saraki dem find am guilty, shey these same senators wey follow am say, ah, there, anywhere wey you go, we go put head. Shey dem go still say, because I wan feel say dem go still stand behind am to say, you be our person, nothing dey happen. Make we collect this call from Oga Napoleon. Oga Napoleon dey call us from Lagos. Good morning. Good morning, Kudi. Yeah. Good morning, Chukwudi. I greet you, Oga Napo. Yesterday, those three guys, I bin wan talk to them, but the line no go. So make I leave them, make I talk to them. Okay. No be say we say wetin Bukola Saraki do, e good, we no talk so. But to me, at the moment now, is that the most serious case in Nigeria to deal with? No. No point. We have other issues that are more important to us. Me, I know say whether they dey fight am because of party o, or no party o, if wetin you do no good, make dem deal with am. But for me personally, no be that case be the serious case wey Buhari suppose to dey give us now. People wey hold billion dey their house. Fake fake contractors dey, ghost workers dey, money dey go up and down. But this case, in case e thief money. Na money case. How many million e thief for the drag? Na just say the way say win election, some fake document. Na that one Nigeria wan hear now. Make dem give us people wey chop our money, make we see them for prison. The Bukola Saraki na to me is a useless case. I don't need it. To me, it's a party case. They just dey drag Nigeria inside now, APC case. Because from the first time, the way they win election, they no like am. We know. But not that they go give us now. They are distracting us. They should give us those lists wey tell us that, like, Amaechi, the Fashola. Make they give us those people first now. Oga Napoleon, thank you very, very much for your contribution. And then from like a few people, the same way wey a few people don talk say, no be wetin we want to dey hear be this. Say, look, una don first do the first round of this argument on who to become a leader, Senate president and all that. Take and chop days into this, the period wey una suppose dey take work. Right about now, I wan bring another matter. Una take and lengthen the delay in governance. Make we collect this call from Madam Queen, the first lady of As E Dey Hot. Good morning. Good morning, Queen Nkubi. Good morning, Chukwudi. Madam Queen, we dey greet you. Good morning. Thank God. I dey answer una o, long time o. Abi. I never call since because I dey run around for my event, so I dey comot for house. We go get in touch with you. No wahala. So, for this matter wey make I quickly chook mouth. Okay. You know say this our country. Na one country wey be say I see me, I just dey laugh. I dey sit down dey look. Things go just dey make me laugh. In fact, I don tire for Nigeria, but wetin I go do? I go continue to dey put mouth whether e go better. Abi. This Saraki matter, wetin me I see inside be say, like Nkubi talk, monkey hand dey inside. Fine, the thing wey happen don happen since 12 years ago, according to Mr. Saraki. If he really commit that offence, fine, make dem probe am, make him answer for him case, so that other people no go come begin dey declare false asset. If the asset truly na your own, you go declare am, you no go fear. That's na number one. Number two be say, almost all our leaders, like 95% of them, dey corrupt. Some of them go don see wetin dey happen now, make dem say dem wan change. But seriously, right now, no be wetin concern Nigeria be this. Yes, the economy dey go down, money no dey, things dey cost. Make this government sit tight, make dem do wetin dem suppose do. No be say dem go begin dey dig wetin no lost. Look at some of our past leaders wey be say we, even pikin wey dey belle know say dem corrupt. Dem dey represent this present government all over the place, and dem no dey dig anything from them because na dem be the cabal wey dey rule us. So because you offend your party or because dem see you as an outsider, dem go go dig wetin you don do before, or wetin dem know say you no even do. Dem just wan use am stain your name, make dem comot you for the seat because dem no want you there. Na wetin me see for Saraki matter be that o. It's possible say e do am, it's possible say e no do am. But me still believe say e get way wey dem suppose for tackle this thing. Dem suppose meet am say this asset wey you declare 12 years ago na true or not. So when dem don begin do am the right way, before dem go come say if the man say na true, dem go come carry am put for Nigeria front. No be say dem go begin find am up and down wey dem no even do wetin dem suppose do constitutionally. You understand? So me just believe say na witch hunt. But if true true e dey, e do wetin e no suppose do, make e pay for am. Make e comot there, make another person sit down there. Because we no want corrupt people to dey rule us. Very true. Madam Queen, you don talk am the way wey the thing be you for body, and you hit the matter straight for the head. Another thing wey me I go like talk be say Nigerians need to take advantage of this body language of our new government. If the government talk say dem wan fight corruption and dem no care whether you be highly placed individual for the government, so long as say immunity no cover you from persecution, dem go allow you go court, go answer your mama name. Wetin Nigerians suppose dey do now na make we call on civil liberty organizations, all these societies wey be say dem dey fight for justice, dem dey fight for equity, dem dey fight for fairness. Make we tell them say all these people wey be say Nigerians don dey talk say, e be like say dem dey corrupt o, make dem do their own investigation, write better petition with facts, submit am to all these agencies wey go come act upon am. Because if the third number three man for this country fit sit down inside dock to answer question on case wey be say people dey talk say e happen 12 years ago, then a lot of our governors dem wey be say dem sit down on top of plenty money, and if we dey look all the states wey dey this country today, nothing, nothing dey these states. Many of them too get plenty questions to answer. And as a people, say na we get this country, na we get power. If all of us use one voice, all of them go answer questions. Obviously, Chukwudi, and that is why I talk say make this whole drama make e no just end on top of Saraki head. Because now if e end on top of Saraki, we go know say yes, something dey behind. But then if we pick am up from here, say yes, we go continue. This ginger will take start, we go increase the ginger. Then another that, then we go dey convinced say yes, indeed, say our government dey out, they don come out to really say they wan work. And make we even come look am, make we even come comot am from this thing. Okay, Saraki's matter now, wey be say the level of senators wey dey follow am up, dey do this thing. If, for instance, as this person dey here now, shey dem no know say dem get their own responsibilities wey dem suppose dey address to? Dem no know say dem dey represent people wey dey suppose dey say, okay, how I go take do wetin, represent my people well? Shey na issues wey be say wey get to do with say because of say this person na my friend, or because of this person I get somehow one kind affiliation with. For that reason, you just dey spend your entire thought, sorry o, but your entire thought, everything about you, just to say you wan gather enough support, energy of support, give somebody, rather than channeling that energy to representing your people and representing them well. Because at this point in time, make we even, I know say the house no dey on at the moment, but then think on how you go do wetin, on how you go develop your this thing, represent the people well, rather than dey follow person about. Now the person na im case, no be your case. Very, very true. 50 senators, wetin? Very true. Very, very simple. Make we get country wey be say, instead of make all of us dey gather, dey talk say, hey, this person o. So long as say you talk say you dey innocent and you go fit answer your name, make you go court, answer your name. We no need all this unnecessary paparazzi and razzmatazz wey be say dey cover different cases, wey be say people go just pack theirself, dey go court, dey wear asoebi. Wetin you dey wear asoebi for? Wetin you dey wear? You no get the work wey you suppose dey do. You go wear asoebi go court, dey shout like Chelsea fans, hey, woo, woo, woo. People wey suppose dey learn from o. Wey no dey, wait, I wan ask you, why you always bringing Chelsea into this matter? But that is by the way. No, no, I just say make I use am because Chelsea fans, dem dey shout, dem dey shout well well. I know why you dey talk so. I just say make I put am. I know why you dey talk so. No, I just say make I use am. I know why you dey talk so. No be why, no dey tell me say you know why I dey talk. I know why you dey talk so. No dey tell me say you know why I dey talk anything. Na you talk the talk. Is it not? Is it? I know why they mention Chelsea, Chelsea, Chelsea. Which one be Chelsea, Chelsea, Chelsea? Dem no dey shout. How people go go inside court? If lawyer dey talk, dem go dey laugh. Every, no be every person dey support the team. Why just dey mention Chelsea, Chelsea, Chelsea? Na comedy show. Why just dey mention Chelsea, Chelsea, Chelsea? Na oga madam life. Wey be say people dey laugh inside court. Dey laugh inside court like say dem plan am come. Na say dem plan am come. No, obvious. Na wetin dem do na, dem plan am come now. So make I no come talk Chelsea. Chelsea fans no dey plan things come. Don do you. Don't mention Chelsea here. Don't mention Chelsea here. If I dey mention Man U, Man U, Man U, Man U, you go like am? Why you go mention Man U? Why I no go mention Man U? If Man U fans dey shout. Man U fans dey make noise. We no know them. Why you take know them? We no know them. Which them? Why you go mention Chelsea, Chelsea, Chelsea? Wetin be that sef? People talk. I know why you deliberately mention am from the beginning of the program. You come dey talk am again. You know wetin dey try, you know wetin dey drive am. But make we just leave that one. No be Chelsea and Man U or any club this we come talk here. Make we just say the senators just dey come out, dey make noise, dey make noise. Dey try people wey be say they suppose dey calm. If na say na one call this, make we see say yes, una come out respect, like respected legislators. Sit down, make we hear the matter. No be to come dey make noise, dey come dey distract the house. Say na one distract the house so that the sitting no go fit hold or the matter wey dem dey say dem wan talk about no go fit hold. That is not what we want from now. As a matter of fact, make I no use the word jobless, this thing, but jobless say we dey do this thing. Say, what is that? But we need to change this country. This country need to change. We don dey talk about am since. Make we don dey see the, make we dey see, this country need to change. Make we dey see the, make we dey see the, this thing. But Nkubi, if we look this matter well well, I dey very, very sure say every Nigerian get the belief say if somebody in the character of Bukola Saraki, somebody in the position of the Senate president, fit one day sit down inside this container wey carpenter do inside court to answer question. Na im be say some people, their own turn time don dey reach. Their name, they go don begin dey do prayer and fasting with 40 days night vigil. But whether they like am or not, for all the fact say some people wey be say we entrust with the Commonwealth of Nigeria, say make dem watch over am, dem come decide say dem wan use that money enrich their own self, take care of their own family and their generation wey dem never born. Time don reach for them to dance the dance. E don reach for them to dance. And I just pray say make e continue like this. Because na wetin we want. Though me, I no get issue say Oga Saraki get issue with CC this thing, Code of Conduct Bureau. But then wetin I try to say, make e no end there. Because if e end there, you be like say na that witch hunting thing wey we dey talk about. Very true. But if na this move, yes, na good move. Make you just move on from there. There are a lot of people wey dem suppose bring forth now. Ah, wetin? We know them now. Nkubi. From your end, from our end, we know them. No dey tell me say from my end, from your end. We know the people that we are already talking about. We know the people we know the people that we are already talking about. From your end and from our end. It's from your own end. It's from your own end and from our end. It's from your own end. No, dey mind wetin be that. It's from your own end. As a matter of fact, from both ends. But your end more. No, your own end more. Your end more. Your own end. You sef go follow for the people wey be say you go answer, you go answer. On what ground now? Which you go I hold any political office? You know, but I dey represent anybody for House of Rep or be House of Senate? You know the things wey you don follow dem share. Eh? Yeah. You say? You know the things wey you don follow dem share. Talk am again. All of una, our papa wey don put hand for ground do like this say he go deal with corruption, you go see am now. You better just the bonanza wey be say dem don drop down, take advantage of am, go and return everything. All of you, all of you. I don ever close my eyes for this program before. Wetin you do? Something fit dey worry you. I don ever close my eyes for this program before. Something fit dey worry you, make you close eye. That my vex don dey enter extreme. You no fit do anything. You no fit. I no dey fear. See, you no be only you sabi close eye. If you close one eye, I close two eye. I will push you to anywhere. I will push you to anywhere. Ogo Biora, good morning. You are pushing me beyond the wall. I will push you to anywhere. Good morning, Ogo Biora. Good morning. How una dey? Good morning, Oga Obiora. Na so e dey be as e dey hot. You see wetin I wan talk, eh? No be say the APC or the ICC dey fight corruption. Na Saraki dem dey fight. I want to take our mind back to corruption root. This is the corruption that generated in Nigeria. In University of Maiduguri now, if you are a Christian, no matter how what thing you get in your JAMB, they can't give you this professional courses like medicine, engineer. Record this thing and verify it. Go to University of Zaria. No matter the mark you get in your JAMB, they can never admit you in professional courses as far as you are a Christian. This is the grand grandmother of corruption. Not somebody stealing money. What makes the person to steal money? Is to, before you can fight corruption, you must fight what bring corruption. So now wetin bring corruption, na it be the main corruption. No be that corruption. Now today, assuming that APC or the court of bureau, assuming that they arrange former governors, ministers, like five of them with this case, nobody will be talking. But because Saraki is not dancing the drum that they are beating for him, now they're looking for a way to cripple him. And that is the way of our Nigerian politics, which is very, very bad. No matter how bad you are, as far as you are with us, you are covered, your sin is covered. But immediately you are not with us, we open your case. So you are not fighting corruption. You are fighting the man, Saraki. But If Saraki is a man enough, he can fight his fight and be free. If he's not a man enough, let them push him out. The life goes on, and Nigeria will not stop moving. That is the way. But I like what Bob talked yesterday. If they fight am, make him fight another person. Another person fight another person. Before you know it, corruption go run. But this one wey I tell you now, make una investigate am, talk on it. Because now that is one of the main taproot of corruption. Thank you very much, and have a nice day. Thank you very much, Ogo Obiora. Ogo Obiora, thank you very, very much. We go start our own investigation to get first-hand information. We know say, based on say you dey Yola, you get some things wey be say you get access to, but we go start our own information, make sure say we come discuss the matter here, so that those wey the matter concern go take the necessary action to save our country from ethnic and political mekumbe mekumbe. Make we take this call from Oga Good News all the way from Warri. Oga Good News, good morning, sir. Good morning, Oga Kubi. Oga Good News, good morning. Abeg, this your voice wey like you just dey wake up. You follow go court yesterday. Na the kind voice wey we wan hear be this. The matter tire person. The matter tire us. Like, wetin I want to come and put for the matter is say, this country na our country. If Oga Buhari say he wan fight corruption, I dey listen to the program, see plenty people dey call. Actually, there are issue wey dey critical, wey dem suppose to handle for this country first. But if dem say dem wan start with the Senate president because of he na still leader, so that one is fine. But after that, there are other issues. Like me now, let's come back to our NEPA. The way they dey charge the people now, that is the citizens. Consumers. E too much. The person go pay, go recharge e meter. Then they will still tell you that you will come and pay 800 naira every month for charges, whether na charges, I don't know what they call it. So all those one na issue. Those one na still part of corruption for this country, wey dem suppose to handle for this country. So those are the little things wey me I get to chook mouth put, because this country na our country. If dem wan fight, me know say for Saraki own, for me, monkey hand dey for inside. Because dem dey fight that man ever since. So their own, whether I disobey the leader o, they just try to bring this issue out to see say they fight the man to remove him. But if they remove him, fine. Because if he do anything, because that is wetin we stand for, say we want to fight against corruption. If they remove it, e no bad. But the, like, see, all those Fashola, the case wey every Nigeria dey aware of. This Rivers governor, their case dey there. Nobody even try to bring anything out because of those people. Oga Good News, thank you very much for this important point wey you don bring. We sef don talk am say na time for Nigerians to take advantage of the fact say we get government wey be say from their body language dem don show say whether you dey our party, whether you no dey our party, if you don chop Nigerians 40 or 419, you go answer your name. This break, when we go come back, we go still dey take more calls. Make you dey talk your own as e take concern Saraki versus CCB, fighting corruption or the man. We dey come back now, still as e dey hot. We don reach the final bus stop of As E Dey Hot. From where we stand, we dey see the end. But no be the end of the show, because this on top of social media and other platforms wey be say we tanda gidigba. We dey take phone calls. People dey call to chook mouth for inside the matter as e take concern Saraki versus CCB, fighting corruption or fighting the man. Nkubi get one talk wey be say Oga Goodness from Warri talk. And na something wey be say for a very long time, almost everybody we don dey talk am say, hey, this person dey corrupt. May I even call names? People don talk am say somebody like Amaechi o, somebody like Bola Tinubu o, somebody like Fashola, say dem o, these three people I don mention and many other people, irrespective of political party wey dem dey, say dem get case to answer. Even if na to come explain say, okay o, how we take get this kind money, how we take spend this kind money. Now, one thing na to talk say person dey corrupt. The other thing na to get case wey be say you go fit use hold the person. Na time for us to call on all the people wey be say dem dey go around dey talk say we dey stand for the people. Make una find things. If indeed these people dey, make dem write am for paper, make e dey inside document, make dem submit am give the EFCC, the ICPC, make dem put am for news, make everybody see, so that we go use one thing to hold am against am. Because this our country na country wey be say the more you look, the less you see. See the former governor of Delta State, Oga James Ibori. Yes. Dem carry every case come, come, knack am for him head. Court come look am finish, talk say nothing. But for UK, how many charges dem carry against am? Na him dey inside prison. The colonel, all the way from Warri, Oga Colonel Ajuaya. Good morning, Oga Colonel. Hello. Good morning. Good morning, Mr. Nkubi. Good morning. And Mr. Chukwudi. Oga Colonel, we dey greet you. How about you now? We dey, Thank God. I dey hear the matter wey una dey call since. About this CCB and Saraki. Whether na corruption dem dey fight or na the man. Na corruption dem dey fight. Okay. Na corruption dem dey fight because one thing, you know say these corrupt people themselves, as dem get money, dem ready to fight government. So wetin government dey do be say, eh? Yes. Dem dey find all the loopholes, all the places dem wey dem go take hold you well before the matters dem come up. And I believe say Saraki own, dem don find all the matters dem, that make Saraki own dey come out now. No worry, everybody, every other people own go come out. But unfortunately, Nigerians, the way I dey see them, e be like say dem no even ready, say dem want the corrupt life. Because everybody dey feel say one day, one day, e go reach my turn sef to chop. E go reach my turn to chop. That is, dem want the corruption to dey follow. That's why a lot of people dem wey I dey listen to, e dey be like say dem sef dey support corruption. Make, why dem go do this one? Why e no be say na since how many years ago wey dem hold the man? Wey dem, corruption, thief na thief, corruption na corruption. Whether e don tey o, dem go still bring am come back. As dem bring am come back, so we thank God say dem bring am come back, because if you know say you don corrupt since long, long time ago, know say one day, one day sef dem go still hold you. Very true. So that one now go dey make us now wey never corrupt dey feel say if we corrupt, even if e tey o, dem go still hold us. So the way wey Oga Buhari dey do am, na im be the right thing wey I like. So na thank you. Thank you very much, Oga Colonel. E dey very, very important say Nigerians collectively, all of us agree say corruption na bad thing. Colonel don come say, e be like say somehow, somehow we love the thing o. But I dey very sure say every Nigerian agree say money wey be say we go invest for our country, wey go bring good come, all of us go appreciate say the thing go the way wey the thing suppose go. Emperor Jojo dey call us from Lagos. Emperor, good morning, sir. Morning, my people. How una dey? We dey fine. Good morning, Emperor. Yeah, Nkubi, how your side now? Fine, fine. You know, you made a particular point about this Saraki issue regarding how senators follow am for back and all those things. My brother, no blame them because the thing don hot for them. You know, dem dey say if you wan kill snake, na from the head e dey start, before you get to the body and the rest. So they dey panic. If Saraki gets off, it's all over for them. So that's why they need to play in their support. You get the point now. And the situation of this country, to be honest with you people, we lack direction. Yeah, I will say a misplaced of priority. We don't know what we really want as a nation. You get my point now? Yeah. Because this one from here to this one from here, we assuming we dey direct all this our effort towards developmental issues. Yes. I think we will move great and we will make a lot of, you know, impact to ourselves as a nation. But now everything is about politics, politics, politics. It don enter our blood. We need to talk about development, and it's a problem for us as a country. Yes. So until we get our, you know, our fingers and everything, you know, direct am towards wetin we need to carry ourselves to do as a nation, then we will go forward from where we are. That's just it, my brother. Oga Emperor, in fact, Emperor Jojo. You don talk like Emperor. Simple. That is a good leader. Person wey be say if dem give the mantle of leadership, you go fit handle am. Simple. Well, thank you for that contribution. E dey very, very important say we as Nigerians come from different parts of this country, but we don dey reach the level wey be say we don dey put Nigeria first before where we come from. Exactly. Maybe because of say we get a lot of young people wey be say, as we don comot, maybe go school, for work, friendship, we don meet people wey come from different parts, and we don learn say if this country wan truly and really move forward, we go gats unite as one people. Now, all of us collectively collectively don dey use one voice dey call say people wey be say don chop this country money, make dem come answer the question. And all we need is a government wey go show from their body say, no be say when the person don go court, dem come call the lawyer say, "Hello, lawyer, when you go there, begin dey stammer." Or dem go call judge say, "Hello, judge, tell dem say you no dey see well well, say you no see the file." See the young man wey sit down for court yesterday, Justice Danladi Umar. Na so the man eye dey shine as he dey look the paper, dey read everything. The lawyer just dey talk, the word dey flow from him mouth. "My lord, my lord," everything just dey flow. This is indeed, I go speak English, the dawn of a new era in Nigeria. We pray say make e be so, make e be the dawn of a new era, and make the dawn no just end here. Make we could begin to dey see the light of this dawn as e dey go across other people. And basically, we know say the major thing no be to fight corruption. Yes, corruption na one this thing, and e suppose establish institution wey suppose dey handle this matter dey. Make this matter no eat into the system. Wey be say wey governor suppose say, "Okay, make we focus on wetin we suppose do," rather than pay more attention on wetin people dey talk about. These are two different things. That's why they have institutions, they have governors. Make governors do their own part. Make institution wey dey in charge of fighting corruption and bringing people before court and all that, make them also do their own. Very simple. Na so e suppose be. Our people wey dey for house, we no need to talk too much. Una know our standpoint. Our standpoint, just like Oga Chris wey dey call us from Calabar dey talk. I go talk my own, you go talk your own. Make Nigeria for better. We disagree to agree. Sake of say everybody go get different points, but at the end, if na wetin go make our country better and make all of us enjoy as children of Nigeria, we go join mouth together. So wetin we dey talk be say, if you get case wey be say you don one way, one way, K-leg don enter the matter, Nigerians don suffer. Even when they put you for position to help Nigerians, go to court and answer your name. As we don get government wey don talk say they're ready to fight corruption, we go give the government the support, but all of us go dey use our mouth and one voice dey talk say, make e no be like say na only one place e go stop. Yes. Make the thing go round, make Nigeria fit wash anew with detergent, make everything dey shine. Until we come back again tomorrow with another topic wey dey comot smoke on top of the arrangement, we go wish una a happy Eid in advance. Yes. When we come tomorrow, we go come distribute the meat. Una bye bye. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.